a pat a KSO Delhi hihen lang CSO chom chom a kahung lamkai na ahi. Tuni tabang mipi kilungto nau kamu khapon. Kipana sangpen kaphong in ahi. Tuni chu thil kamtin se thei chu. Mi 100 seh seh kikhom, mi 100 jong tihi tang o, Kangpokpi a bandh ibol a le, mi 50 seh hung jong le, kikap to jeng chu. Tuni mi sang sang kikhop ni uva, peaceful tah ahi kati chu, kei vang chun chu. Henge, neo neo kisukhai um nante ho, vangsetpi a ho, SP pa jong chu. Guphel a kikap kha ti jong chu kaja in na. Atah hilou, hilou kahe pon. Hichu keiho lamkai ho jong. Personal thil che lou dinga keiho jong. Ka kimupi kit na ngai in tin SP pa jong na. Ipi hile, kasei nom pen tah chu. Tuni nangho jong. Sei banga chu, aha pen hi chu min ei kap tai, khut kila kiche tei tei kiti chu ngol da tong kilou chu ahivanga chu. Nangho kavet le nangho sei ngai ni jeh uva chu kei jong, kakhut katun a kache chu. Na. Ei kap vanga, ei kijot thotho, ei kijot thotho, in kijot lhung uva. Hilai gei hung lhun uva, tua chu DC kom lekha in kapeh lut ahi tan na. Nangho jouse chungin kakipana kaphong in ahi. Oh, imo kikhen jeng diu jong chu adih thei pon hi chun. Kijot suh kit hitin Thomas Ground mun a chun kikhen tau te lai kon a chun. Oh. Hilai a chu, tua in jui but lou, ahan ho jong chu, KTC lamkai ho hihen lang, chuteng le Kuki Inpi KSO lamkai ho jong le, amaho jong sei nom nei le langa chun khat in, kihoulim khom utin, kikhenna khat, Pathen anga taona a kipat u hi in na, kikhenna khat taona in, Thomas Ground in nei utin kikhen khom u te lai kon a chun. Oh. Ipi ho, to kichai ta, kichai ta. Mipi lah khat vei lah. One piece. One piece. Ha?